Merhaba Ozi. Çamaşır makinesi motoru için testere yapımı örnek olarak gördüğümüz gibi şu an çalıştırıyorum. Kesim suntaya ayarlı. Evet. Şimdi bir deneme yapalım senin için. Bu görmüş olduğumuz kesim için ayarlı parçamız. Şimdi bunu bir kesim için ayarlayalım. Evet. Öncelikli olarak gördüğümüz gibi bir medefe yaklaşık 2 milim civarında. Bunu bir keselim. Bu düşük devirde. Yaklaşık 3000 devir civarı. Görüyorsun. Gayet sağlam bir kesimi var. Tabii bunun hızını arttırdıkça daha düz ve hızlı kesiyor ama en son ben alüminyum kestiğim için hızını biraz düşürmüştüm. Gördüğün gibi gayet seri bir şekilde kesti. Şimdi bir tane plywood deneyelim. Bu gördüğün sıkıştırılmış ve ultra güçlü yapıştırıcıyla yapıştırılmış inşaat plywood'u. Bunu her gördüğün makine kesemez. Uzun süre kesimlerde makineyi en çok yakan parçalardan bir tanesi budur. Ve test için de oldukça ideal bir malzemedir. Çok sağlam bir malzeme. Şimdi bunun denemesini yapalım. Bu arada sana devrini göstereyim. Evet. Gördüğün gibi hiç zorlanmadan gayet düz bir kesim yaptı. Tabii bunu iki elle tutup kesmek daha güvenli ama şu anda çekim için bu ahşap bir parçam vardı. Onu daha önce yapmıştım ama onu bulmakta üşendim açıkçası. O yüzden böyle bir test yapıyorum. Gördüğün gibi. Evet, gayet gönyeli bir kesimi var. Şimdi bir de senin için yaklaşık 10 santim yüksekliği var. 5-10. Bu 5-10 maddemiz. Ahşap oldukça hızlı kesiyor zaten. Bunu bir deneyelim. Evet, bıçak boyu yaklaşık 4 santim olduğu için 4,5 santim olduğu için az bir şey bırakmıştı. Gördüğün gibi. Bu gönyeyi çok iyi ayarlaman lazım. Altlı üstlü yani bir tarafını kessin. Boyu yetmedi tekrar çevirdiğinde aynı hizayı yakalayabilsin. Gördüğün gibi iz bırakmadan sildi. Güzelce kesti.
Burada dikkat etmen gereken bıçak kalitesi. Bıçağın, bu boş marka bir bıçak. Elmas bıçak. Ama bunun için bende bıçakları var ama şimdi çekmecede. Ortalıkta karışık, videoyu fazla dağıtmak istemiyorum. Çok sık dişli elmas bıçaklar var. Onlar daha pürüzsüz kesim yaparlar. Bir de sadece şu ahşap gibi malzemeler için elmassız bıçaklar var. Dikkat edilmesi gereken bir bıçak. Yani kullanımı çok dikkat etmen gerekir. Ama çok pürüzsüz kesim yapar. Yani ahşapa zımpara yapmış gibi kesim alırsın. Onlar da var. Fakat genel geçer olarak elmas hem metali hem alüminyumu hem de ahşabı kestiği için ben bunu universal olarak kullanıyorum. Ama görmüş olduğun üzere şu makine, şu komple gördüğün benim yeni tezgah sistemim orada duruyor. Üstünde eşyalar var, arasında eşyalar var ama geçici olarak onu oraya bıraktım. O benim yeni sistemim. Böyle gönyeli kesme için ve benzeri şey için. Daha bitirmediğim için onu kullanmıyorum. Burada bu görmüş olduğumuz bir sandıktı. Kendi yaptığım eşya sandığı. Bundan 5-6 yıl önce bunu, belki daha fazla, değerlendirmek istedim. İlave parçalar yaptım. Buraya bir talaş kutusu ve bıçak güvenlik kutusu koydum. Yani herhangi bir şey olduğunda bunu rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Bıçak değişimini nasıl yapıyorum? Hemen onu göstereyim. Bunu arkaya 2 tane menteşe koyarak kalkabilir yaptım. Buradaki amacım şu. Bunu kalkıp böyle sıkıştırıp oluk açmak için de kullanabiliyorum. Bıçağın boyunu bu şekilde ayarlayıp oluk açmak için de kullanabiliyorum. Bıçağı da buradan değiştiriyorum. Gördüğün üzere. Görüntü biraz net değil ama. Kayış kasnak sistemi gayet güvenli bir sistem. Bu sistemi de 2011'den beri ben kullanıyorum. Yani şu gördüğüm parçalar, gördüğün gibi derme çatma hep. Ama işimi çok fazlasıyla gördü. Bununla neler yaptım? Şu gördüğün ekipmanların neredeyse masa dahil tamamını, şu gördüğün hoparlörümüzü, dün yaptığımız hoparlörümüzü, neredeyse tamamını, evimdeki eşyaların büyük bir kısmını bu cihazla yaptım. Oldukça fazla kesim yaptım. Özellikle ilk zamanlar. Güvenlidir, kullanabilirsin ama sisteminin basit olduğunu bil yeter. Yani bir tane rulman, yatak rulman sistem, bir tane motor ve kasnak. Şu gördüğüm motorun göbeği yaklaşık olarak 10 milim. Dikkat edersen kasnağın ortasında bir tane ayarlı mil şey var, göbek var. Bunların tanesi 15 liraydı. Şimdi 20 lira olmuş. Bunu 10 milim, yukarıda 12 milim mil. Onu da 12 milim almıştım. Bunun esprisi şu. Kasnağın sabit kalıyor. Mesela örnek veriyorum, milini 20 milim yaptın. Orta göbeğini 20 milime kadar büyütebiliyorsun. Yani sadece göbeğini alıyorsun. Göbeğinin fiyatı da 10 lira civarı. Tekrar kasnak almana gerek kalmıyor. Ve bir kasnağı birkaç farklı şekilde kullanabiliyorsun. Entegreli bir devremiz. Devir potumuz çok sık kullandığım bir şey değil. Olur ya böyle alüminyum, yumuşak alüminyum falan keseceğim zaman deviri düşürüyorum sadece. Ahşaplarda çok yüksek devir çok iyi olmuyor. Özellikle sıkıştırdığın zaman sıkıntı olabiliyor ama kayış kasnak sistemi burada devreye giriyor. Herhangi bir sıkışmada veya zorlanmada bıçağı kırmak ya da seni sıkıntıya sokmak yerine hızlı bir şekilde atıyor. Burada bir yaylı sistem var. İnip kalkabiliyor. Atıyor. Seni güvenli bir şekilde koruyor. Şimdiye kadar birkaç defa attı. O da benim zorlamamdan kaynaklı. Şu kolu frezede açabilirsin ya da bu sadece üst tablayı marangozda yaptırabilirsin. İstediğin şekilde ebatlarını verip oluk yaparak. Bunu ben kendim yaptım. Bu gönyeli kesimler için. Gördüğün gibi 45'lik, özellikle pencere, köşe ve benzeri şeyler için ayarlanabiliyor. 0-45 ya da ters tarafı gibi. Bu da yine kızaklı sistem. Yani dikkat edersen böyle hep hurda parçalardan yaptığım sistem ama gayet düzgün kullandığım sistemler. Bunu da bu şekilde buraya parçaları koyup düzgün şekilde kesmek için kullanıyorum. Tabi biraz oluğa vazelin sürmek gerekiyor. Vazelin burada çok işe yarıyor. Evet, sorun olursa tekrar alabilirim.